Maabot sa 22 na makukulor na Christmas lanterns ang ipinarada kan mga estudyante kan Bicol University sa ikaduwang taon kan Lantern Parade. Pakikisumaro ini kan BU sa taunang karangahan Green Christmas na pigse-celebrar kan probinsya nin Albay. Kaya naman, dainanggad na waraan mga parol na gibo sa eco-friendly materials. Igwaman Live Belen. Ito po ay sinalihan ng mga Bicol University students at iba-ibang kolehiyo ng Bicol University that are taking up humanities subject. Ito po ay pangalawang taon na ginagawa ng Bicol University and I am hoping na ito po ay magiging tradition ng Bicol University. Sa tahaw kan pagbulos nin uran, padagos ang programa kan mga nakakostyum pang estudyante. Ang ibang nagdalan kan performances, garo naman mga aki na nag-enjoy sa pagpapabasa sa uran. Igwang naresibing premyo ang mga naggibo kan pinakamagayon na Christmas lantern. Alagad ang pinakaimportante subuot sa inda ang maiheras an sa indang talento as in creativity.